Chyeju kaba sai ya, dai ni Karai Kasang a mauhpa chyeju lam ni, anhte a n-gup n-gau, shinglet shinglau hte sha gaw hti ndang tsun ma, law htam la nga ai re. Kalang le chyeju ngu ai lam ni hpe myit n sawn yang, shi shi hte lai mat ai. Rai timung, chyeju ngu ai hpe she myit dum dam ai rai yang, anhte a ahkying aten ni gade wa dang law na law, shakawn kungdawn na, dang law nga ai. Dai ni na mungga ga baw hpe e, myihtoi Yeremia laika kaw na mahta na, grau na gaw myihtoi Yeremia na sharung shayawt laika. Ndai gaw anhte Myen hku na nga gaw ya, bada pyan ai wa na matu, Myen hku na gaw anhte Yeremia myi tan saga e, ndai kaw na la tawn da re. Dai hta e hpa baw tsun na ta nga yang, chyeju a majaw sha, chyeju a majaw sha. Anhte IKBC nawku hpung de e ngai nnan du wa ai ahkying aten kaw na, mai byin ai daram e, ja gaw lami shang mat mat ai hta lai nna gaw, malawng maga gaw anhte Chyum laika langai hpa langai anhte sa wa ya, Yeremia kaw du ma wa, myihtoi laika ni kaw du ma wa sai ngu hpe anhte dum ga gaw. Ndai mat gaw anhte myihtoi Yeremia a na, ndai myihtoi ga ni kaw na, sharung shayawt laika ni kaw na ma la rai nna, anhte lani n-gun atsam la na matu ga saw yu ai. Ya gaw, myihtoi Yeremia laika hpe tsun na rai majaw, myihtoi Yeremia lam hpe chyawm gaw lani bai tsun ra sa. Myihtoi Yeremia gaw Israela amyu sha ni a na dap kaw na rai yang gaw, Benjamin amyu dap kaw na shi sa wa re, shangai chyinghkai wa re lam hpe e chye lu ai hku re. Rai yang gaw, shi gaw myihtoi gade ram ning na hkra htoi kaw ta nga yang, myihtoi htoi ladaw gaw BC 627 ning kaw nna me BC 586 ning, hkawhkam Yoshia na lakhtak kaw nna htaw, Babulon mung de e gyit majaw ma wa hkrum ai aten du hkra, bawng dung ma wa aten du hkra, myihtoi htoi ai myihtoi wa re. Shaning 40 ning tup, Israela hkawhkam masum a lakhtak kaw e, Yuda hkawhkam masum a lakhtak kaw e, shi myihtoi htoi wa myihtoi re lam hpe e mu mada lu ai hku re. Rai yang gaw, dai ahkying aten na ni, mani na aten hta e, myihtoi Isaya na lam hpe tsun sai. Myihtoi Isaya ngut ai hpang e pru wa ai myihtoi rai nga ndai, shi gaw Yuda mungdaw maga de e myihtoi htoi myihtoi re lam hpe e tsun dan mayu ai. Rai yang gaw, ndai hkawhkam Yoshia ni Yehoyakim shi a kasha, Yehoyakim mung hkrum n shawp ai lam ni nau galaw majaw, shi hpe e hkawhkam hkaw kaw na jahkrat kaw e, jahkrat kau rai nna, shi kawa doi Zedekia ngu ai hpe hkawhkam aya jaw ai hku re wa. Rai yang gaw, ya anhte ndai myihtoi laika ni hpe anhte hkaja wa ten hta e, hkawhkam laika, hkawhkam labau laika ni kaw na anhte hpe yu ma wa ra. Hpa majaw ta nga yang, hkawhkam ni a na prat masa lam hpe e, matsing masat tawn na hkawhkam laika, hkawhkam labau laika, dai ni rai nga. Hkawhkam laika gaw anit chup hku na shi malawng maga tsun ai. Hkawhkam labau gaw lani galu ai hku na e, hku na shanhte tsun tsan tsun ya ra ni law law. Dai majaw, myihtoi ni a lam hpe anhte hti ai ten hta e, hkawhkam ni a lam a chye ra rai majaw, hkawhkam laika, hkawhkam labau laika ni du hkra anhte dai hku na wa hti yang she manu ai hku re ngaw. Rai yang gaw, ndai myihtoi Yeremia lam hpe anhte chye na matu gaw, hkawhkam laika lahkawng, langai hkawhkam lahkawng lahkawng nga, hkawhkam laika lahkawng, daw kaba 22 kaw na 25 du hkra hpe anhte hti ra. Daw kaba 22 kaw na gaw, hkawhkam Yoshia gaw hkaw dung yang, asak 8 ning rai nga ai. Yinghkun pai hkawhkam nga ra nga, shi hpe gaw. Hpa majaw ta nga, shi gaw hkawhkam aru rat kaw na yu wa wa rai majaw, shi hpe hkawhkam aya jaw, rai timung, shi hpe e hpaji jaw la na salam ni law law wa dai hku nga. E gaw, shi asak ram wa rai ahkying aten hta e, hpa baw galaw ta nga yang, moi shi makau grup yin gaw grai kaja manu ai sara ni law law nga ai lam hpe e, dai gaw sakse mu lu hku rai nga. Rai gaw, shi a na hkawhkam, shawng kaw na hkawhkam a lam ni hpe mung hkaja rai wa ai dan hta e, manu maka karing kasang hte ni htep na nga wa hkawhkam ni a lam hpe e shi mu mada lu ai. Bai nang e manu maka n shawk n kap ai hku na, hkaw dung ma wa hkawhkam ni a lam hpe shi mu mada ai. Dai majaw, nang gaw e New Year Resolution 2014 shang wa ten hta e, nkau mi law dum taw na re. Lai mat wa sai aten ni kaw na anhte sharin la na lam lahkawng nga ai, ngu na nanhte hpe ngai tsun byin wa ai. Langai gaw hpa baw rai ta nga yang, dai kaw na anhte hpa baw sharin la na, Myen hku nga yang gaw, သင်ခန်းစာ ဘယ်လိုယူကြမလဲ, အတိတ်ကနေပြီးတော့. Dai kaw gaw anhte gaw hkrup sum mat ai, hkyen mat ai, yan mat ai, n hkru n shawk ai lam ni, anhte yawn hkyen lai wa, anhte yak lai wa mabyin ni lai sai ten hta nga ai. Dai kaw na gaw anhte sharin na lam law ra. Myen hku tsun ga nga gaw, သင်ခန်းစာ ya ndai hte သင်ခန်းစာ la ai. သင်ခန်းစာ la ai lam hpe anhte galaw nga wa hku re. Hpa majaw, သင်ခန်းစာ la na, experience na, English ni experience, learn from your experience. Hpa baw hpe galaw na, ngai dai shaloi le, atsawm n shakut gaw majaw rai nga ai, ngai ya dai ni dai hku byin mat ai. Dai majaw dai kaw na dai repeat ye kalang bai n shut na matu, anhte sharin nga. Ka a ngai le moi, king lu gaw rai nga law, dai le, dai lu gaw gumhpraw ni hpe she mahkawng da tam yang gaw, myit malai ngu ai lu yang she, anhte na sanggawm sa lam hpe bai mai gram lajang na, dai majaw tinghan sa hpaw la na. Dai gaw e hkawhkam kaja ni a lam nawk nga shi le, i ga sha hkawhkam Hezekia, shi a na hkaw dung ai lam htak hta, Karai Kasang hte bai ni htep ai lam bai shi galaw i. Dai majaw shi si machyi chyi kaw na ma naw, asak gade ning da ai, ma ni ma ngai kalang tsun dan sai. 14 ning, Karai Kasang bai galu ya chyeju lu la ai. Dai majaw hkawhkam Yoshia gaw shi hkaw dung wa aten hta, dai lam ni hpe yu ai. Yu rai di na she, oh, Yerusalem nawku htingnu grai hten byak taw sai, hkying ten rai sai dai ten hta gaw. Hpa majaw htingbu mungdan, oh, Asuri ni zawn gaw manu mana n-gun ja taw, dingdung mungdan Israela gaw Asuri ni shang zing na gaw hkrum ai ten hta. Dai majaw hkrit, dai majaw shi shawng daw na hkawhkam ai majaw Yerusalem htingnu kaw na, i manu dan ai kaw na hkawt, mung masha ni hpe manu mana hkun hkan se hta di na, dai kaw na rai ni hpe sa magawn jaw taw ten. Shi lam htak du ai shaloi she, n rai sai. Anhte a na prat hkrum lam ning re na, tsin-yam tsindam manang e jahkrit shama lam hpe hkrum hkra nga mu gaw, anhte a na makam hkrun lam, Abraham, Isak, Yaku ni a lakhtak kaw na sadi dung wa Karai Kasang a ntsa anhte ga sadi run ai majaw re. Dai hpe shi myit dum wa ai. Dai hpe shi hkinjawng agyi wa hpe shi matsun ai i. Hkinjawng agyi wa gaw, dai ten a nawku htingnu hpe gram ai ten hta she, hpa baw pru wa da nga ai, laika makai pru wa. Laika shabawn pru wa ten, dai ten na, moi na lam ni hpe ka taw na laika shabawn. Abraham, Isak, Yaku, Mawshe hpe gara hku jai lang na, i, ning rai tsin-yam kaw na anhte lawt wa lu ai chyeju ni hpe bai myit dum lu na zawn, dai laika shabawn hpe hti dan ai shaloi sha, hkinjawng wa laika hti dan ai shaloi sha, Yoshia grai kajawng gaw, shawng daw na hkawhkam e na wicked nga ye, manu mana n shawk n kap n hpru n mai ai lam hpe galaw mat wa kaw na, shi hpa baw sharin nga na, shi a na palawng yawng gang she she gaw ye, dai majaw Yehowa a man e myit shagrit nga ai hte na a hpun palawng hpe gang je kau nna, nye a man de hkrap ngu hkrap ngoi ai hte nga ndai majaw, Yehowa a man na a ga hpe madat mara ya na ra ai. Shi a na palawng yawng hkra gang je she kaw na shagrit shanep ai ni, dap hkun gaw galwi lam ni hpe galu. Shut sai, Madu e ngai shut ni ai. Dai laika shabawn hpe shi gaw teng nga gaw dai hta grai hkrak ai hkawhkam rai nga rai timung, shi kaji kawoi, shi kanu kawa ni shahpyit wa lam hpe shi dum ai majaw, kalang ta shi woi gram ai. Dai majaw hkawhkam laika daw kaba 23 hpe anhte hti mat wa ai hta, gade daram daram n hpru n mai lam ni law mat ai gaw, tsaw ai kawng shara shagu hta e manam pyaw bat hpe e nawng jau ai, hkara shaje a na gawk ngu ni manu mana, sumla ni manu mana shadun nga wa, Israela, Yuda mung ting hta dai hpring aprat wa. Daw kaba 23 gaw, daw kaji gade hkra rawng a ta nga, 37 hkra rawng ai. Gara kawng ntsa kaw na gawk ngu, gara kawng ntsa kaw na sumla, gara kawng ntsa kaw na manam pyaw shamawng ai, shawa num shawa la ni hpe tawn da ai shara ni, dai ni yawng hkra bai shi seng kau ai. Seng kau ai majaw, htingbu mungdan ni dai ten hta Karai Kasang na mauhpa shaman chyeju hpe lu la ai. Yoshia lakhtak kaw e, Yeremia myihtoi htoi re. Shi kasha bai ban prat bai pru wa ai ten hta gaw, wa, Yehoiakim bai rawt maw maw gaw, manu mana kawa hte san chyim pet bai galaw maw. Dai majaw shi a na lakhtak kaw e, Ashuri ni a na hpyen hpe gaw hkrit ra nga hta, maga mi de n-gun bai ja wa, Babilon ni n-gun bai ja wa majaw, dai ni hpe jai lang nna, Babilon mungdan hta bawng dung nga wa re. Dai ten hta manu mana n shawk ai hkawhkam Yehoiakim a lakhtak kaw mung, shi hkawhkam hkaw ndai aya hpe dang ra i. Hkawhkam Yeremia gaw, Yoshia gaw 31 ning hkaw dung ai. Dai gaw Yehoiakim gaw 18 ning daram shi hkaw dung ai ten na nga. Rai timung, Yehoiakim, Yoshia na shi grai na makam hkrun lam hta htu hting din nga ten hta e, shi wa dung nga ai, tuka dabye na shi shang wa rai. Dai hku rai majaw, Yehoiakim a lakhtak hta n shawk n kap dik ai lam ni grai bai galaw ma wa majaw, Yuda mungdaw gaw manu mana Karai Kasang man hta hkrat sum ma wa. Dai ten hta shi myihtoi htoi. Shi gaw dinghku di ai masha mung n re ai, dai rai majaw shi hpunau ni shi hpe shinggan gaw, Israela amyu, Yuda mungdaw a na n shawk n kap ai lam hpe shi bun buen shin shin tsun ai. Shi a na main theme gaw hpa baw re ta nga yang, myi hte mu lu ai mungdan a na ngwipyaw ai lam hpe sha hkan nang na hta grau nna, Karai Kasang a mungdan hte e grau na myit mada let sanggawm sa lam hpe gaw gam ra ai. Dai rai. Ma ni ma kalang tsun ai i? Tengman rap ra lam hte hpring prat nga ai. Lawt lu lam hte hpring ai ten hta e, kalang anhte dai dam ni hpe anhte n myit dum ai i? Wora anhte ga shawng ngu ga na, anhte mungdan zawn zawn ai na i? N hkru n shawp ai lam ni grai hpring taw ai ten hta, anhte ma dai si jang gaw hkan maw wa ra nga i? Dai gaw e na n dum ai hkan maw wa la. Gara gaw hpa baw akwet mu na kun? Gara wa hpe hpa baw, nai nai le, pa pa li hkali lai ga ma, bai nga ra nga, anhte Myen mungdan gaw bai. N jaw n ang ai galaw madang e jaw ang ai zawn zawn jaw. Yehoyahkim a lakhtak gaw dai rai nga. Mayun kumhpa sha ai, n shawk n kap ai kaw na masha hpe dip up sha ai, masu magaw ai, ga sadi n dung hkat ai. Dinghku kata gaw e numla shata hta sadi n dung ai majaw, dinghku ni amyu myu run hten wa lam amyu myu. Dai zawn re mabyin masa lam hta e, mungkan na na nga mu nga mai lam hpe madung dat ai n re sha, Karai Kasang a myi man hpe yu nna, Karai Kasang myit ra lam hpe gaw gap na matu, dai hpe e, tsun lai wa ai, wa re. Dai gaw Yeremia lam gaw, shi gara hku si ai ngu hpe chyawm ai gaw, atsawm n chye lu ai. Rai timung, shi prat hkrun lam hta manu mana nlung de kabai hkrum ai, amyu myu re, mare kata gaw shi nga n mai e. Dai zawn re du hkra zingri zingrat hkrum ai myihtoi langai mi a lam hpe dai ni anhte hkaja sa wa na re. Re ai gaw, nambat langai hku na, anhte myit yu ra lam hta e, myihtoi Yeremia hpe shaga ai ten hta, myihtoi Yeremia laika daw kaba 1 hpe anhte hti maw wa ai ten hta e, shi hpe shaga ai lam hpe anhte mu mada lu ai hku re ai gaw, shi hpe shaga ai lam hpe gaw, shi hpa baw tsun na ta nga, ya Yehowa a mungga ngai kaw du nna, ngai nang hpe nu a hkridung kaw garai n shachyaw yang pyi, ngai nang hpe chye nngai, nang garai n shangai yang pyi, ngai nang hpe shachyoi shapra nngai, masha amyu ni a myihtoi tai na, ngai nang hpe aya dang ya nnit ai, nga ai. Daw kaba 1 kaji 4 gaw anhte hti dat ai ten hta e, dai hpe mu mada lu ai. Ndai lam hpe law law na ngai ndai gaw e tsun byin ai. Myihtoi Yeremia gaw, kanu a hkridung kaw nna me e, Yehowa chye ai wa re ai. Kalang lang dai lam hpe anhte hti shalai gaw, Yeremia ngu wa hpe wa le i, Karai Kasang gaw ndai zawn ai byin na matu shi kaji kaw na sat tawn da she re ai gaw, tsawra ai nu wa ni, myit yu ga lu. Anhte kadai hpe mung, n hkru n shawp ai bungli galaw ga nga na, Karai Kasang anhte nu wa ni a hkridung kaw e hpan shachyaw da langai mi mung n lawm ai. Langai mi mung n lawm ai. Anhte yawng hta Karai Kasang hpan jaw da nga, Adam le Ewa hpe e Karai Kasang hpan hpajang tawn da shaloi, Ewa ndai wa agung malau kaw e dau si u ga ngu na Karai Kasang n hpan tawn da gaw, hpan hpajang hpan ai ahkying ten kaw na Karai Kasang gaw gade a hkrang bung hte hpan ai ta i? Shi a hkrang bung hte seng na hpan tawn da ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte shinggyim hkumhkrang hta e lata la na ahkaw ahkang jaw tawn da ai. Chye myit chye sawn yu na chye ai. Ya mungkan ga na n hkru n shawp ai lam hta hkan nang taw ni hpe yu yu. N hkru n shawp ai ngu hpe n chye nna hkan ai, grai taw re lu. Asak aprat naw ram ai ten hta jaw gaw i, amyu myu rai agung daw ai majaw, rai tim chye myit chye sawn wa ai ten hta, ndai n kaja taw nga ai ngu hpe chye ninglen, n dum shami anhte shanang hkrup ma wa ni law law re ai. Mungkan hta e kaja hte n kaja hpe e ahkang jaw tawn da Karai gaw, anhte shinggyim masha ni hpe hkam sha lam yawng chye na matu, anhte hpe lata la na ahkang anhte hpe jaw tawn da ai. Anhte myihtoi Yeremia gaw dai hku na hkam na, dai ni nang ngai langai, anhte langai hkrai na asak n-gawm sa lam hta e, Karai Kasang gaw ngai hpe mawhpyi hpyi na matu hpan tawn da n nga ai, nu wa ni. Anhte nawku hkungga dai hku n kam ai. Anhte makam lam hta dai n re ai. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai. Yehowa shaman chyeju gaw nga mu nga mai lam rai nga ai. Dai hta yawn hpa n lawm ai, chyum mung ga sat sat tsun tawn da. Dai ni nang ngai anhte hkum kau shagu hpe hpan hpajang tawn da. Ngai langai hkrai na asak n-gawm sa lam hta, Karai Kasang gaw awng dang ai dam lama ma hpe shara ra hta gaw gap da shangun yu ai. Dai hpe anhte dum ra re. Ngai hpe Karai Kasang ahtu sape she shi a na hkrang bung hku na shaman hpan tawn da. Ya nang gaw myihtoi Yeremia gaw dai ram hkyit pyet hkyit su re ahkying ten hta, Yehowa shaga ai nsen hpe na, shi hkam la lam hpa baw rai ta? Yu mu, Karai Kasang shi hpe tsun ai ta? Ngai gaw na nu a hkridung kaw na nang hpe chye Karai re. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai ngu hpe anhte kamsham ai rai yang, nang ngai anhte hpe nu a hkridung kaw na Yehowa chye Karai Kasang chye taw nga ai masha ni anhte n rai ga i? Dai majaw, dai ni nang ngai anhte na asak n-gawm sa lam hta myihtoi Yeremia laika hpe anhte hti dat ai hta, nambat langai, hpa majaw Karai Kasang shaga la lam hta anhte shang lawm lu ai. Gade ram hkra hkrak ai, moi de tara shadik ra ai. Ya dai ni Hkristu Yesu a chyeju a marang e sha anhte hpe chyoi pra na matu shaga la hkrum ai n re i? Anhte hpe san seng na matu shaga, jasan jaseng hkrak hkrum sai n re i? Anhte hpe dinghpring shangun ai Yesu rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, myihtoi Yeremia hpe kanu a hkritung kaw na chye ai Karai Kasang gaw, nang ngai anhte hpe anu a hkritung kaw na chye ai Karai Kasang re. Myihtoi Yeremia hpe gaw myihtoi htoi na matu shatsam ai. Nang ngai anhte langai hkrai hpe gaw, sumga yungga lam hta gade wa e lu sut lu su nga mu nga mai lu na byin shangun yu let, dai hkrun lam hta shakut. Myihtoi kaja tai na matu shi tsinyam tsindam ni gade hpe shi hkam sharang ra. Dai ni nang ngai anhte na sangawm sa lam hta, sut hpaga yungga mungkan hta shatsam tawn da tam ai rai yang, dai lam hta anhte shakut shaja ra na re. Hpaji hkrun lam a hte masha hpe daw jau woi awn lu na matu hkrun lam hpe hkawm sa nga ramma shayi shadang sha ni re rai yang, anhte arang bang ra na re. Ndai gaw myihtoi Yeremia na Karai Kasang a shaga ai nsen hpe hkam la na. Dai ni nang ngai anhte hpe mung Karai Kasang gaw lam amyu myu hku na shaga taw ni? Dai nsen hpe nang ngai anhte gara hku htan na ta? Dai htan ai nsen hta anhte gara hku kangka hku na hkawm sa na, nambat langai hku na, dai hpe anhte atsawm na sum sum myit yu let, ngai atsam rawng ra nga ai, ngai ningja rawng ra nga ai. Hpa majaw, Karai Kasang ngai hpe ninghtoi tai shangun mayu taw nga ai, Karai Kasang ngai hpe jum tai shangun taw nga ngu hpe myit dum let, anhte prat hkrun lam hpe Karai Kasang hta yaw shawng shada lam hpe anhte myit dum shawn shaw ga, ngu na nambat langai hku na ga saw mayu ai. Re ai gaw, dai ni, n-gun atsam la na lam hta e, lam manga hku na ngai hkyen lajang tawn da hku re. Mi tsun ai hte maren, chyeju a majaw sha ngu na ngai tsun tawn da re. Dai hta e, anhte myihtoi Yeremia na sharung shayawt laika hpe ngai loi mi hti shawng hti mayu ai. Hpa majaw myihtoi Yeremia laika hku jang gaw, sharung shayawt laika, i, ndai hpe anhte, dai lahkawng hpe gaw toi gaw ra, hpa majaw i ga shi langai sha rai taw re majaw i, sharung shayawt laika hpe gara ten kaw ka ta? Makau grup yin ting gaw hten run hten za lam hpe e hkrum hkra taw ai ten rai. Grau na Chyum tai sara ni tsun ai gaw, sharung shayawt laika gaw, Yuda mungdaw hpe Babulon ni zing kau na matu wang kawan ta e, aten tsawmra na hkra shanhte hpe wang kawan ta aten hta e, mungdan kata hta e, chyi na ntsa sa hpyen ni e chye, yawng gaw hkrit maja taw le e, hpa shim lam ngaw nga taw ai hkying ten, mung masha ni yawng hkra byak lak kau nga ai hkying ten, BC 586 ning hta gaw yawng a sai sha, mungdan kata hta matsan dik htum ai, la pyi n mai ai, i, masha ni hpe sha tawn da, dai mungdan gaw. Daniela zawn zawn rai na, Shadrak, Meshak, Abednego ni zawn zawn rai na, grai na daram ai ni hpe gaw kalang ta Babulon mung de woi majaw maw, masha 10000 hpe e woi maw wa ten na, dai rai n byin shi ten na, byin hkyen hkyen ai ten hta e sharung shayawt ai ga hpe, mungdan ting gaw byak taw nga ai. Ga la ne America mungdan nga ai ten hta e, n dum shani rai na, dai byak ai lam hta, anhte wa sa lawm hkrup taw ni kalang a byin chye lu. Nang gaw myihtoi Yeremia hpa tsun ai, ngai hkrum ai nni nkri hte ru yak ai lashi pila hte gung hpe dum u law. Nye a myit masin gaw dai hte hpe naw adum nga na gum dagup nga ai. Nye a myit masin dai lam sumru yu nga ai rai nna, ngai myit mada nga nngai. Yehowa a chyeju majaw sha anhte n htum mat ga ai. Shi a matsan dum ai myit ma ma chye ai n rai. Dai gaw jahpawt shagu ningnan rai nga ai, na a kangka myit galu kaba nga ai. Yehowa nye a kamhtaw rai nga ai, nga nna nye a myit masin tsun lu ai majaw, shi hta ngai myit mada nga na nngai. Babulon ni shang wa nna, a sai a wai mai nyawk gaw n rai. Rai timung, n nyawk shi ai. Yehowa chyeju a majaw sha, anhte naw hkrung nga lu ai. Ndai ten hta, Yuda mungdaw ba mung, hpa ma matan ai naw u sha na, dai me byin masa. Babulon mung ni Yuda ni hpe wang kawan da zawn sha, n re lu hpunau ni e. Anhte nga nga makau grup yin kaw mung, anhte hpe mai mayu kau ai. Mayat sha e anhte chyoi pra ai wenyi hte seng ai mahkawn hkawn ai ten hta, nanhte myit dum let kyu hpyi nga na hpe ngai kam ai. Anhte asak n gawm sa ni gade lam hkyen za lu ai. Yubak nang hta hkan nang mat wa na matu grai lu ai. Dai tsa kaw na anhte gade a majaw anhte naw hkrung nga re. Yesu a majaw dai ni anhte hkrung nga lu ai. Dai hpe chyeju a majaw sha ngu na, Yeremia makau grup yin na hten run hten za nga ai, law la nga ai, agung alau, mai mayu sha kau ai, prat tup jaw lup htani htana ngarai de, mai shang mat wa kaw na, chyeju a majaw sha ngai naw hkrung nga ai ngu na, shi a myit masin gaw Yehowa hta kabu nga ai. Myit e tsun ai, adi ni mya jinghkawn ai ten hta e, aga, Ngwipyaw simsa kabu gara ai lam ni aten hta sha anhte chyeju shakawn na i? Mungkan na ru yak kyin dut ai lam hkrum hkra nga ai aten hta, anhte naw hkrung nga lu ai chyeju naw shakawn ga le. Gade hkra rai. Dai majaw, nye a myit masin Yehowa nye a kamhtaw rai nga ai, nga nna nye a myit masin tsun nga lu ai majaw, Yehowa hpe chyu sha nhtum hka shada ai, kamhtaw shada ai. Dai rai majaw, shi a na myit masin, kangka myit hta kabu nga lu ai. Shi hta ngai myit mada nga na nngai. Mungkan hta e, anhte mai hten za mat ai grai law law. Amyu myu rai na i, ramma mung ramma hte seng ai, dinghku kawa la ni mung dinghku hte seng ai, nu na ni mung nu na hte seng ai. Chyahtum shalai ma ni kaw du hkra ana zinli ni i, hpa n chye shi ai ana zinli, grai law nga shi. Dai shimlum ai shingwang hta, nang gaw tsun ai gaw, chyeju a majaw sha. Ga shaka ningnan daw bai du maw, Roma laika zawn ni, Ehpesu laika ni hpe hti maw wa dan hta e. Htaw, Mahte, Marku, Luka, Yawhan hta e, asak hkrung hkawm sa lam hpe htawng madun wa Yesu hpe mahta nna, chyeju a majaw sha, Pawlu law law lang sakse hkam nga ai. Petru dai lam hpe jahta nga lu ai. Yaku dai hta e ningja rawng ai n-gun atsam dat na matu, makam masham lam hta tatut lawm na matu, anhte hpe n-gun jaw nga ai. Dai ni nang ngai anhte hkrung ai chyeju a majaw sha n re i? Chyeju a majaw sha America mungdan du ai. Chyeju a majaw sha lani mi ngai gaw Yehowa a chyeju hpe grau na shakawn na mung myit mada lam hta anhte hkrung nga lu ai. Minggang di she tsun ga nga yang, n dang gang ai rai majaw, lani mi na nhtoi hta nanhte kashu kasha ni, arawng aya hte Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, mungkan hpe woi awn daw jau nga ai aten hta e, ndai Chyum ga hpe chyeju hte hkum lap kau ya mi. Sharung Sharawt ai ga, daw kaba 3, kaji 22 kaw na 25 hpe galoi ma myit dum ya mi. Mungkan hta ru ai yak ai anhte a myit masin hpe shaza taw lam ni hpring rabrat nga ai rai timung, Yehowa chyeju a majaw sha, dai ni an ji dwi ni, an woi dwi ni, ning gaw chyeju lu shakawn lu sai ngu ai lam hpe myit shingran nna, dai makam lam hta tatut hkawm lu na matu shakawn ga. Rai yang e, gara hku hkrung na, ai sara e, kadai masha shagu gaw hkrung na, gaw shi chye gaw, ni gaw n jaw jaw na, dai hkai lu ai. Nambat langai, tengman ai makam lam hta anhte hkan hkawm ga. Yeremia daw kaba 14 hpe hti ga, yawng hkra Yeremia kaw na hkrai mahta na re. Yeremia laika hta e ya na gaw e, lusha gam ai lam lawm ai. Hpa majaw ndai lusha gam ai lam hpe e shalawm da ta nga yang she, anhte makam hkrun lam hta grai rai na, myit daw myit hten gawng run mat na, ngai n tang di mat ni a, total surrender. Dai hta lusha gam. Rai timung, dai hku n re sha, for show lusha gam taw ai, for show hallelujah jahtau taw ai, for show majoi amen jahtau taw ai, grai law yaw. Ya na wa hpa tsun ai, bai Yehowa ngai hpe ning nga ai, nga mu nga mai lu la hkra, ndai amyu a matu akyu hkum hpyi ai, nga. Kalang lang ai jang, anhte nga mu nga mai na matu akyu hpyi re n rai? Hkum hpyi ta, hpa majaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na nga mu nga mai lam n rai taw nga. Dai majaw, myit ni nanhte hpe ngai myit shingran tsun ai, lani mi na nhtoi hta anhte kashu kasha ni awng dang wa ai ten hta, Karai Kasang hpe chye ai awng dang ai lam byin na matu anhte shakawn. Nga mu nga mai gaw, chyu sha hpyi yang, dai gaw Satan ma hkan, nga mu nga mai lam hpe Satan mung jaw ya lu ai. Tsun sai, Satan gaw yup su su, manu n-ga e, kawng du ai, masoi du taw masha n re yaw. Hpa majaw e shi gaw, ninghtoi a lamu kasa zawn hte nga gaw e, shi nga ai re da law, manu n-ga zawn hta bai hku na. Dai na gaw sa hkum hpyi ai, shanhte lusha gam yang, shanhte a hpyi jahtau ai hpe ngai madat na n rai da, a la. Taw Yehowa Karai Kasang hpyi jahtau ai, lusha she gam hkra hkra hpa majaw madat ya ai. Myit masin gaw hawng lawng pau ji. Hpung shingkang shadan shadawng na matu, nga mu nga mai lam a matu hpyi ai, lusha gam. Shanhte hpyi jahtau ai hpe ngai madat na nngai, n rai. Shanhte a awn nat hkungga hte lusha hkungga hpe ngai hkap la na n rai. Ngai gaw nhtu tsinyam kawsi hpang gara ai ana zinli hte shanhte hpe shamyit kau na nngai. Hpa majaw dai hpe tsun ai? Tsaw ai kawng ni hta myit tsun ai, gawk mu sumla ni grai law hkra hte shadun tawn ta. Ai, nawku jawng gaw grai hkrak ai hku na sa, shinggan na ta taw sa n gawm sa lam hta gaw, marawng marang gawng ba taw ai ni. Hkawhkam hkaw seng ni maw ye, gala anhte ni mungdan hpa anhte grai chye re gaw, hpaya daga, chyawng daga gaw nga di na ye, grai hkrit ra re lu gala la jang. Kalang hta anhte nawku hpung ni hta mung kalang hta dai byin chye lu. Grau na ye mungkan na lam hta chyan taw ni she, hpa mi sumra tsun shaga grai gwi gaw. Dai ni she, shara grai la wa jang, makam lam hta hten. Dai nambat langai gaw, Karai Kasang hpe tengman ai hte nawku daw jau ai myit masin hte asak hkrung hkawm sa lam langai hpe, nambat langai gaw gam na hpe, myihtoi Yeremia dai hpe tsun ai re. Dai gaw shara lusha n gam ra, she gam ra law. Mi tsun ai, ngai n dang de Karai Kasang e, nang she re ai. Ngai hpe chyeju hte hkye la rit. Na hpung shingkang hpe ngai shatan shadawng lu u ga. Ngai nta kaja gap rawng na matu i, nye kasha majoi awng dang na matu hpe n hpyi ga. Karai Kasang a na chyeju lam hpe awng dang ai lam hta byin na matu. Ya hte ma Pastor James tsun sai i, kyu hpyi htinglu htingla ai lam hta i, kaja wa myit masin hkumhkrang mahkra hte Karai Kasang hpe ap nawng nna, ta taw asak hkawm sa lam hta Karai Kasang myit ra ai lam hpe e hkan galaw taw nga. Makam hkrun lam langai hpe anhte hkan nang hkan sa na matu hkyam ai. Nambat lahkawng, mungga lam hta e manoi ai, mungga hpe kaja wa chye ai asak hkawm sa lam langai hpe, dai hpe myihtoi Yeremia gaw hpa baw tsun na ta nga, daw kaba 15 hta e, Tsaw nawng tsaw wa up ai Karai Kasang Yehowa e, na a mungga hpe ngai mu hkrup nna sha kau se ai. Asu hkru nga tsun ai i? Mungga hpe mu hkrup di jang ngai sha kau se ai nga gaw, mungga hpe ayi chyu tau lai lam hku da hpa da ma? Ye, nga sha hpa ni hpa ni atawk bang hkra nna shadu di sha kau n rai nga. A gung sau na, nalawng na ma, chyawk hte e hte ma ni ma kalang tsun ai dai hta, anhte myit masin salum kata hta mungga hpe tawk ka dan ta i? Anhte a dawdan ai lam, shi yawng mungga hpe mu hkrup na sha kau se ai. Kalang anhte Hkristan ni a asak hkawm sa, mungga hpe gaw kai chye law, mungga ne chye hte sha ngut ai lu. Knowledge sha tai na re ai, faith n byin wa ai, tsaw ai. Anhte tai ra gaw, dai mungga hpe makam hkri dun shatai nna prat hkrun lam hpe gaw sharawt ai. Dai rai nna shi nang gaw tsun ai, na a mungga hpe ngai mu hkrup nna sha kau se ai. Ngai gaw na a mying mying ai wa rai nga ai majaw, na a mungga gaw nye a kabu gara shara hte nye a myit sharawng awng ai lam tai wa sai. Ngai na a mying mying ai wa re ai. ချစ်သောမိတ်ဆွေတို့၊ ကျွန်တော် ခရစ်ယာန် မဟုတ်တော့၊ ခရစ်ယာန် မဟုတ်ပါဘူး။ ခရစ်ယာန်၊ ခရစ်တော်ရဲ့ နောက်လိုက်။ Maw san awng yu yang she htan jeng jeng san timung ye. Ngai le Hkristu a na gawng shingyan hpe ngai bu hpun dagraw taw sai re lu. Dai hte maren, dai ni nang ngai anhte na gaw Madu hpe tinang hkye hkrang la Madu hku na hkap la, yin la, kamsham ai, hka lup hkam ai shani, nang Wa Karai Kasang hpe kamsham ai, kasha shingtai hpe kamsham ai, chyoi pra ai, kam ni ai gaw, palawk a di na hte ngut ai lu. Nang hpe hka kaw na shapraw la zawn, dai htani htana asak hta hkrung nga, Hkristu hta nang ngai anhte hkrung nga. Dai majaw Pawlu tsun ai, ngai hkum nang naw hkrung nga n re ai. Wudang ntsa e nye a matu lala si hkam let e, asak ap nawng ya Yesu a marang e ngai hkrung nga nngai re. ခရစ်တော်ကို ဘာလဲ၊ ယူတင်ဝတ်ဆင်သော အသက်တာ။ Ya naw mungga hpe mu hkrup na maya sha kau ai nga tsun ai Yeremia gaw, ngai na a amying mying ai majaw da, mungga hpe project galaw i htawk madun ai wa, ထာဝရဘုရားသခင်ရဲ့ တမန်တော်, dai rai pyi shi a myit masin hta e ngai kabu gara nga ai. Dai majaw, tengman ai makam lam hta anhte hkawm sa nga ai hta, ခရစ်တော်ကို ယူတင်သော mungga hpe kaja wa na hpang gara hti ga. Dai lam hta hkan nang hkan sa ga. Nye de mung madu wa ngai hpe, nye a yup mang hpa baw re ta? Nye a yup mang gaw IKBC hpung masha ni, mungga hpe e chye ai, mungga hpe atsawm sha e matsing zumhting banda na, dai mungga lam hta hkan nang hkan sa let awng dang ai prat hkrun lam hpe Hkristu hta lu gaw gap ai, ninghtoi hkum ni tai na mung nye myit chyi. Nambat masum, ဘုရားကိုသာ ကိုးစားသော အသက်တာ i, Karai Kasang hpe shu kam ai. Karai Kasang hpe shu kam ai. Ya ten gaw, ra taw re nga gaw, mungkan ga na dai hpa baw n nga sut dai gaw hpung di n byin na ta ai, ngai yu yang. Nye wa gaw tsun tsun ai, anu n nga ma dai ten hta e. She, ma e. mungdan ga kaw na Hkristu hpang de bai wa na matu gaw, lama ma mying shatup la na gaw wa ra gaw, kau pyi accident de wa ra i. Kau pyi သွေးတိုး နှလုံး ဆီးချို, anu gaw သွေးတိုး နှလုံး ဆီးချို hte nga ma dai, a kajawng sha nga ma dai. Nkau mi gaw hka li, nkau mi gaw sawng hkun, amyu myu dai. Rai timung, na ahkying aten ngu ai naw nga nga aten hta Hkristu a matu naw ngai naw hkrung na law. Mungkan ga na sara wun ni lu hkye na hkum shadu law, kalang nga jang. Rai timung, sara wun ni hpe jai lang na anhte hpe naw jahkrum ya nga ai. Si machyi chyi taw nga ai, hkawhkam Hezekia 14 ning bai asak galu ai, နံတွင်းသမားတော်တွေ သိပ်တော်လို့မှ မဟုတ်တာ။ Shi hpe hkrung shangun ai gade a majaw rai, Karai Kasang a majaw she hpe gaw. Dai majaw nang gaw, hpa baw tsun na ta nga yang, daw kaba 17 kaji 5 kaw na 8 hpe ngai chyi mi hti mayu ai. Yehowa ning nga ai. Shinggyim masha hta shamyet shanat nna, tinang a n-gun shaja let, Yehowa hpe shagang kau ai wa gaw, dagam dala hkrum ging ai wa rai nga ai. Dai wa gaw zaibru jang e tu ai hpun jahkraw de bung nna, mai kaja du ai hpe n chye nga ai. Shi gaw nam mali hkan na hkaw hkrun ai shara hte kadai n shanu lu ai, jum ga hta anga nga na ra ai. Yehowa hta shamyet shanat ai wa gaw, Yehowa hpe tinang a machyu shara shatai ai wa chyawm gaw a nga ai. Dai wa gaw hka masawn e hkai ai, hka kau e ru hkram ai hte, nlum ta du na hpe n hkrit nga ai, alap mung n nyip ai hpun hte bung nga ai, jan gari timung tsang shara n nga ai, asi n si ai galoi mung n nga lu ai. Tara nlang ai ra bawng hkuta hkawng yubak a hpe na choi na hpawng na num sha hkawng tara tara wa shi tara shi shana myit mang ai wa gaw a nga ai, dai wa hka kau e hkai shi a ten hta asi si nna, alap mung n nyip ai hpun hte bung nga ai. 150 ting rawng ai shakawn kungdawn hta hpa majaw dai hpe hkyik sung ma bang da shadu ma. Shakawn ai ga ni gaw Karai Kasang a na matu she rai, ya dai hkawm bau yin hte ma na tsun hkra rai, Haleluya. Karai Kasang hta ging dan ai ga rai. Ya ndai gaw e, shi a lam hta hkan nang ai wa, masha hpe shamyet shanat ai n re sha, Yehowa Karai Kasang hta shamyet shanat ai. IKBC မော်ဆန်းအောင် ကလာစွန်းစွန်းနေ မော်ဆန်းအောင် ဘယ်တော့မှ မလုပ်ပေးနိုင်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ထာဝရဘုရားသခင် anhte hpe lam magup hta dang di. Asi n si lu ai nga na n re ai, nanhte kashu kasha ni mungkan ga hta gumja gumhpraw wa na n re ai ngu ga rai nga. A kai na, na gaw wa e, asi langai mi gaw n noi wa na re ai. Ne, hkawn san a na, e, ndai hkan e ta hkan e, asi ni sum jau wa na. Rai timung, hkawn san ngu a na, aru arat mungkan hta gara hku gumja gumhpraw wa. Asi n si nga lu. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang hpe chyu sha myit di tsun ai. Nambat langai tengman ai hte nawku daw jau na ngu ai hta e, dai tengman ai hte nawku daw jau na mungga hpe tsawm chye, mungga hpe tsawm chye ngu hta e, Karai Kasang hpe chyu sha manoi manat ai asak hkrung sa. Nambat manga, nambat mali, hpa byin wa rai timung, Karai Kasang a myit ra hpe hkan nang hkan sa asak hkrung sa lam e. Kalang anhte makam hkrun lam hpe gaw gap nga ai hta, she, akyu gai gaw hpyi re, wa gara hku wa re wa sai kun i? Anhte gai byin byin re lu. Mungga hpe tsun taw Yeremia htaw, hprawng makoi hkawm ra i she. Hpa majaw anhte gasat gala gaw myit ni anhte hti galai hti de hti nna, asai de shan hpe n re ga re n re. Mungkan a ru yak ai panglai ngu, anhte makau kaw na wang kawan tawn da re, hpunau. Ninghtoi ngu ai, e, du ai shara ngu gaw, htoi kabrim dik htum ai gaw, jan hta grau htoi ai mung ai mi nga. Ninghtoi a kashu kasha ni gaw, ninghtoi a mungdan de anhte rai sa. Dai hkrun lam hta anhte hkawm nga ahkying ten hta, mungkan hta na hkrum kadup wa ai lam ni a majaw sha, anhte myit hkyi mat sai i? Daw kaba 13, kaji 4 hta e, myihtoi Yeremia tsun ai lam hpe chyi mi hti mayu ai. Daw kaba 13 kaji 4 hta e, ga kagam hte galaw ai dibu gaw, sama lata hta ga mat ai rai yang, dibu sama gaw myit ra ai hte maren dibu kaga bai galaw nga ai. Yeremia hkai Satan chya wa ten ni nga ai, shi ma masha re majaw me. Dai majaw anhte makam hkrun lam a hkawm sa gaw, practical byin ga, ane nye atai chya re shi ga re. Dai shaloi Yehowa Karai Kasang sa su, dibu sama gaw sa su, အိုးထိန်းသည်ဆီကို သွားပါ။ Dai hte shi sa yu ai, အိုးထိန်းသည် gaw, ye, shun dawng kaw na, ye, hkumpup kaw na, kagam ga kaw na, gara hku dibu tsawm ai hpe galaw ai. Shi myit ra ai hku na n pyi ai, kalang bai punghpaw la, yawng bai nyawk gaw, ye, bai gaw ga. Mungkan a na lam ni a majaw, anhte hpe anau she byin wa ai ten hta, Yehowa Karai Kasang nang hte rau n rai mat sai n re hpunau wa. Nang hpe gara hku na kau tsawm ai i, shi myit ra ai hku na she, galaw mayu nga mu pyi n chye hpe wa, anhte wa Yehowa hpe shinggan kau yang gaw, anhte a na dawdan ai wa nau wa n jaw mat na kun? Dai majaw, anhte Karai Kasang a myit ra ai hkan nang hkan sa mu, Madu e, nye a makam gaw hkrung tim, si tim, nang hta sha re ai. Ngai hpa ma n dang di lu, ngai si wa sana re nga, ngai chye taw nga ning dai, ngai hpa ma n dang di lu a majaw, ngai hpa la sha myit ru di na, ngai yup n lu taw na law. Hpa mi byin tim, ngai na lata hta ap na. Nye prat hpe gau taw ai ga si langai mi nga ai. Try with your best. Let God do the rest. Ngai kaja dik htum ai hku na gaw, shi atsam jaw da hte maren shakut chyam yu na, nga mai daw gaw, Yehowa bungli she re gaw. Dai majaw, kakam ga gaw sa yu su, kakam dibu sama gaw sa yu su. Tsaw ai nu wa ni, kalang la anhte sumngawm sa lam hta, agrawp kau hkrum dam ai re yang, myit hkum hten. Dibu sama ngu ai Yehowa anhte hpe gade tsawm ai hku na naw, gaw sharawt na hpe anhte n dang chye ai. Anhte a na lit gaw kam let hkan sa na re. Kam ai tsang gaw hkan sa na.